Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onórar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun. Bormar mazé zibá tin hissá goríyoré bút óibo de, yáni Disembor 28 tarík lotiyóre zibá bút óibo, inor mazé kessú Bormar histori mutabek bodoille de tour torika zin asé, inor babote onorar muntu házir goríyum, ekkána gorí lamba óileyo onora zani faro fán information hísafe onorare zanai dibolla kucíc gorómar. Zibá anatín goijjé de Bormar military asé, ítara 2025 or mazé zibá uggúa bút goríbo, ibár entezamiyot lagatar gorédde asé. 2020 mazé zit háiye de zibá niki Aung San Suu Kyi NLD r hókumot asé, ibáttun átottú hári lofélonor baade ziyólok gola eriyóre zin duniyar organization ókkol asé, ítara inore condemn goijjé, kintu bekanuni zibá niki anatín goijjé híbare military ye bútor mazé leder feder goijjé buli hoi noya uggúa bút goríyoré decóre zen tará bút faiye ítarar átor mazé furafur gosái diyum endilla hoiyóre tará tinnúa torika loiyóre bút goríbo buli hoiyóre elan goijjé. Ére bútore corot hísafe hoórdilla bodoille de híin onorar muntu házir goríyum bolla acá gorómor. Ehá zibá niki part part hísafe bút goríbo hoódde ibáre Bormar azadi, dimokiresi tour torika loiyóre hókumot gorédde cúru lotiyóre ibá dusara bar ódde yiánore dahá zar. Yáni 1951ttú 52 mazé zibá uggúa niki general election óil, ibá loiyóre ek kuçilla boni zargói. Ehá ibáre tin hissá gorí gorédde óite gile aijja 70 bosór baade foóila bar héndilla torika loiyóre bút gorédde ibá 1951ttú 52 foijjonto zibá uggúa niki bút goijjé, ibá goijjé, kintu 2020 foijjonto torika ekku bút loiyóre hókumot gorédde ibá. Ehón tinnúa hissá loiyóre bút goríbo. Ehá foóila part or mazé, foóila hissár mazé zibá bút goríbo, ibá Disembor 28 tarikká bút goríbo buli hoi elan goijjé, ar Disembor 28 tarikká 102yán town or mazé bút óibo. Baade part two udda part three zin asé, ín 2026 or mazé, part two zibá asé, ibá Januarir, 2026 Januarir 11 tarikká, ín 100tán foijjonto town or mazé goríbo. Ar uggúa ódode Januari macor mazé goríbo buli hoi elan goijjé. Há, part one hon torika loiyóre goríbo en hoódde gile, zibá military council asé, ítarar torfóttun héndilla security full di faribó de héndilla biccác zade town, yáto tará kobza goijjá, tarár átor mazé asé de town, inor mazé foóila hissár mazé bút goríbo. Ehá, zin military ye ódode oinno átiyar dóijje de ítarar loiyóre larái gorónor mazé taráttu becá bicí town ókkol eri diya foijjé, zaga becá diyar mazé tará hínor mazé bút gorí nofaribó, zendilla 2015, 2020 mazé azadir sáte agagura gorí faijjíl, endilla mutabek nofaribó. Ehá, decthíyar mazé, añárar Bormar decór mazé 330cán town asé, onora zani loiyó, 330cán town or bútore foóila hissár mazé 102yán town or mazé bút goríbo de, yáni military átor mazé 102yán town asé, ar beggín átiyar dóijje de ítarar átot giyé de yían zana zaibó, ar kessú taze tabba héndilla óiye. Zibá part two dui lombóror bút óibo, dui lombór hissá goríyoré bút goríbo de ibá aibó de 2026 Januarir 11 tarikká tará bút goríbo. Ehá, tesara hissá zibá niki asé, híbare 25 tarikká bút goríbo, tarár elannama mutabek bair goijjé. Yáni furafur saádde óite gile Bormar mazé yáto 35% yáto 40% foijjonto bútoré military control or mazé asé de yíanoré endilla ot fa zar tarár elannama mutabek. Ehá, ziín niki bút dibo de ofis asé, iínoto endilla dhoilla bodhoilla muckilati ókkolor samna gorá foribó. Kiyólla manúic becadiya gór sára bari sára ói giyé goi, IDP mazé boni táikke. Endilla hálotor mazé éçe yó boóut dhoilla muckilati hálot loi samna gorá foribó. Ziín átiyar doijjé de ítarar loráir zoriya becadiya kessú toónor mazé baade state or mazé bút gorí nofaribóu de eppúra asé de endilla asé. Yiánolla bóliyoré mabala iínoré éto dhílla goríyoré báfer, yáni military átor mazé 70% foijjonto tákibou de endilla hoóiyoré becadiya iye kemmón gorér. Ehá UN or report mutabek 70% foijjonto manúic góttu baáire giyé goi en hoódde óite gile UN or report mutabek 35 lak foijjonto Bormar decítta ziín átiyar sára pablik asé iín gór sára bari sára óiye, kessú rastar mazé, kessú zoñlor mazé, kessú endilla endilla ói giyé goi. Ehá ziín 2015, 2020 mazé zendilla bút goijjé, íba mutabek endilla bút noóibou. Ar becadiya toónor mazé ziín niki bútor ofis asé, iín odda kúli fare de endilla nái. Ehá endilla goríyoré alok saá de óite gile Min Aung Hlaing e hoiyé mutabek tará furafur agagura bút gorí nofaribóu. Aijja 2 bosóror mazé, yáni anatín gorónor baade yó 4 lakor uore foijjonto senior general or hotá mutabek bidecór mazé manúic dáiye goi. IOM or report ziín Thailand or mazé asé, Thailand ot odda cúde 17 lak manúic Bormar military r zibá niki átiyar dóribolla, training dibolla, military goríbolla safor zoriya giyé goi. Ehá e bosór zibá niki bút goríbou Bormar mazé ibá uggúa noiya torika loiyóre bút gorédde héndilla dahá zar kiyólla military ttún tetta ófan, yáni ki asan ófan tarálla power ódde mozbut táke fán. Ehá, zibá niki yar age bútor tour torika Election Commission e estemal goittó de híba óilde FPTP torika. Ze bec faiyé bút, híte zito, héngoi. First past the post buli hoiyóre zibá niki torika asé, íbar estemal goittó. Ehón baiththáttu saá de óite gile, 1990, 2010, 2015, 2020 mazé FPTP zibá niki asé, ze bec bút faiyé te zitte héng hoiyóre, hé torika loiyóre estemal goijjé. Kintu 2025 or zibá niki bút óibou, ibá Bormar ziín niki bútor torika bút goijjé de endilla asé de eri. PR torika zibá niki professional zibá asé, professional zibá system asé, ibá PR system hoó, beggúnor faida yáni ki hissá hísafe, percentage hísafe goniyóre goríbou, yáni PR hoó de ibá. Esátolla kessú zaga ókkolor mazé bút faiyé, bút híbare percentage hísafe saibóu de, yáni ki yakainú hoddúr faiyé, iín hísafe saibóu de, bút beggúne di faijjé né no fare, bút bec óiye né no, yián no saibóu, íte direct loi dhommar zai faribóu. Yián areggúa torika héçe estemal goríbou de, tará zibá niki mixed member proportion system, zibá niki asé MMP, ibáre estemal goríbou. PR system ó baade FPTP system dinúa golai diyóre héndilla goríyóre yó estemal goríbou, ziín niki Pithu Lwet Dholla buliyóre zibá tour torika age accíl, Pithu Lwet Dho, Amyotha Lwet Dho, Daindadaji Lwet Dholla, zedún niki torika accíl, híin FPTP loiyóre accíl, ehón PR torikare estemal goríyóre military council or torfóttun bút ibáre goríbou buli hoi elan goijjé. Ehá baiththár mazé buzá foredde óite gile, ziín security reason olla buliyóre becadiya zaga ókkolor mazé bút gorí no faribóu de híanolla PR torikare estemal gorí bút goríbou ar bútottú loiyóre parliament or mazé manúic zendilla óibo goi bec foóñsai fare fán. Ar areggúa torika loi saá de óite gile bút ibáre furafur agagura goríyóre endilla bút gorí no faribóu de yiánoré endilla dahá zar. Ehá ziín niki bút faibóu, íba PR odda FPTP torika loiyóre dinúa milai. Endilla PR ottún góliyóre yó kessú zagar mazé piyain goríbou de asé, ar zibáye zitibóu, híbar zibá hissá asé, íbar baijjé de zedún bút faiyé, iín loiyóre parliament or mazé zai fare fán. Ehá bút ibár tour torika mutabek zailé, decór bútore becá-becí zaga ókkolor mazé larái ókkol soledde hísafe hár ekkán zagar mazé bút gorí no faribóu. Ar ziín Cíngo party asé, Céngkaye party, ibár mazé militarittún uniform félai diyóre siyasi hoor ziín asé, iínoré fiñdí Cíngo partyr mazé góli, endilla becá-becí zagar mazé champion goríbo, ar híba militariye zendilla sá, hé mutabek óibo de hísafe híbar mazé tará vote agagura gorí gorér kiyólla. Major party Bormár mazé duwá, NLD de Cíngo party, éçe bútore NLD de tómma sáf gorí félaiyé, ehón muúntu aibó de hókumot íba Cíngo party óile óit fare. Yíanolla bóliyóre siyasi partyr ziín niki list ókkol diya giyé, íinor mazé Cíngo partyye bec diyé. Ehá USDP baiththár mazé hoó, zibá Pyidaungsu Céngkaye ne Phuénphué party zibá niki asé, ibár kuzule ókkol 1000-or uore endilla Election Commissionore register goijjé. Ehá bec sarangor mazé 1 lombor mazé foijjé, 2 lombor sarangor mazé zibá niki Thaiyenta Silung Iye party NUP zibá niki asé, ibá baade 3 lombor zagar mazé Pyithu Sessom party zibá niki PPP buli hoiyóre asé, ar uggwá Pyithu party 5 lombor mazé endilla foijjé. Toi ehá 5000-or uore foijjonto lueddo kuzule ókkol register goijjé Election Commissionor átot. Kintu zibá niki 2008-or kanun asé, ibá mutabek 25% seat militarilla reserve goijjá asé de híanolla bóliyóre tará furafur zaga ókkolor mazé endilla champion gorí nofaribó, ziín ziín háli zaga ókkol táigiyé goi iínoré military zaga buli hoiyóre dibou. Yíanolla buliyóre PR system loiyóre vote ibá gorér, ar tará zendilla óibo goi parliament fura forer. Septemboror 15 tarikká elannama mutabek ziín niki Pyithu Lueddo me sendane 54 foijjonto zagalla buliyóre register goijjé, baade Amyoda Lueddolla buliyóre bec zibá niki vote faibó FPTP loiyóre endilla nouwan foijjonto nemiye, baade Thainde Daji endilla Pini Lueddo bec adiya ziín tará niki support faiyé de asé de 54 foijjonto zaga ókkolor mazé endilla zibá vote asé ibáre goríbo, baki asé de iínor mazé héddur sáf goríyóre gorá no foribó. Part 1, 2, 3 ziín niki asé, iín mutabek kula hale tarár part 3 foijjonto saádde óito gile 274 gán thonor mazé tará vote goríbo de. Uín uín kuta haitta tákibo, éçe bútore zeén tará niki Pouma, yáni kanun zibá niki aiccé ke ubodde asé de Pouma Cisenga Kañji zibá niki asé, híba mutabek zibáre basíbo híbaye zibá kuzule longodda military kuzule long kula hale milaiyóre, buçottún faiyóre, endilla lueddo kuzule kula hale hom az hom 166 zon foijjonto parliamentolla faa foribó, toi baade parliamentor uggwá meeting gorí faribó, baade president basi, baade hókumot uggwá banai faribó de, yiánoré tará kucíc gorér, furafur seat beggín faibolla nosár, éçe bútore bos bana 164 foijjonto seat hámaka parliamentor mazé bana foribó de, yiánor moksod loi militariye vote ibáre goríbolla kucíc gorér. Ehá vote ibá goríbo de electronic machine ókkol loiyóre goríbo, yar age hagos loiyóre, ciyai loi, holom loi, rait di, héndilla goríyóre vote loito. Ehón e bosór zibá goríbo electronic machine ziín niki asé, iínoré estemal goríbo hoódde dahá zar. Ar héndilla híinoré estemal goríbolla buliyóre luwaiya cisbis ókkol, tour torika ókkol, electronic system híinoré hack goríyóre gulmaló gorít fare en hoileyó, kintu military council ottu dá baade election commission or torfóttun ibá héndilla goríbar rasta nái. Ar Bormár mazé vote óiye lótiyóre electronic system loiyóre ibá foóila bar vote dedde dahá zar. Ar zibá niki Myanmar electronic mepese zibá niki asé, ibáre becadiyé hoódde híin Indiattún banaiyóre diyé dé, hé nohór, kintu military council or torfóttun udda election commission e íinoré inkar goijjé, íin decór bútore uggúa technical team boniyóre ibáre banaiyé dé. Endilla hoiyóre yó hoóde dahá zar. Ehá elekcon ibálla bóliyóre endilla kanun uggúa bicí mozbutir sáte militari kounsile banaiyé dé dahá zar. Ehá kanun ibá mutabek partizan demokresi zibá niki elekcon asé, ibáre honíkka ruké dóite gile, anná ucáte dóite gile, borbad dibolla kucíc gorédde óite gile, híinor kélaf hefazot goríbolla uggúa kanun banaiyé militari kounsile. Ar híndilla zen tará niki híinore keéngowa gorédde, híinor hosúrire báinge dóite gile kessúre 2 bosór ziyól, 3 bosór ziyól, 25 bosór ziyól, yáto moutor sáza yó endilla fúnait fare buli hoiyóre kanun ibá mare leikké dé dahá zar. Yíanor zoriya becá becí manúic ókkol ódode dóijje diyó asé, ar añzai felaiyé diyó asé. Ar endilla bút ibá mare kessú endilla parti ókkoló añzai felaiyé dé dahá zar, zibá NLD asé híbareyó añzai felaiyé, baade pablike tháiyenda ókkolé fosón goré dé SNLD, zibá niki Cen tháiyenda Miya Democratic Opposition Party zibá asé, ibáreyó hoçé añzai felaiyé, kiyólla híbayó añára bútor mare cámil noóiyum buli hoi híbayó rejistar nogoré, NLD yó endilla rejistar nogoré, baikot goijjé dé hísafe ibá azadir sáte bút noóibo. Ar de niki oinno dec ókkol asé, hár uggúa parti bawe nogoré dé yíanolla bóliyóre decór bútore daga bajaga fosad ókkol solédde yíanolla bóliyóre ibá azadir sáte bút óibar rasta dahá nozar buli hoi hoiyé. Ar parti híinore muúntu yó uçí nofaré fán endilla militariye dhoilla boçoilla kanun ókkol mokororó goijjé dé dahá zar. Ehá bút ibár babote duniyai ki hoór engor dóite gile duniyar mare kessú dece kobul gorér, kessú dece saport gorér, ar kessúye noinzam mari boi táikke, ar kessú endilla inkar gorér. Ziín niki duniyar thíyar nozoriya óilde forók hondilla hoilé, ziín fossímor dec ókkol asé, baade tholoiye iñázu ókkol, baade insáni hókor NGO ókkol asé dé ítara ibá uggúa siyasi hálotor mare faida tulibólla buliyóre militari ókkoda noiya rasta ar tará hosúrittú basibólla héen hoiyóre hoór. Kintu endilla házar házar siyasi parti ókkol baade siyasotdar ókkolóre ziyól hánar mare rakíyóre bút gorón mani ibá endilla sóiyi torika loiyóre bút noóibo de yíanolla añáráttu sual niyóler, eén hoi UN or torfóttun elan goijjé. Baade Cina ar Raciyar torfóttun e bút ibáre furafur saport goré, kintu Cainar nozoriya óilde bút ibár zoriya pablike sóiyi basíbo de híbare añára kobul goríyum eén hoiyóre yó hoór. Kintu Asiyan dec ókkolor torfóttuno kessú kessú dece Bormáre saport goré ar kessúye nogoré. Eçe bos bana Malaysia, Singapur, Indonesia ziín niki asé, ítara sáf goríyóre inkar gorí félaiyé. Ar ziín lidar ókkol asé, ínore eri dibolla dorhás goijjé, kintu ziín niki Bormár dhákor dec ókkol, Thailand, Lao, Cambodia, ziín niki dec ókkol asé, iíne endilla furafur Bormár military saport goré bútottu bútottu, kintu baáttu nizam mari táikke. Ar India yó furafur saport goré, kintu baáttu nizam mari táikke de yíanor yó dahá za. Onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.